Ma yella textareḍ ad txedmeḍ ccɣel-ik neɣ la tâche-nni tesɛiḍ ad txedmeḍ, d acu ara k-d-isqam wannect-agi? C'est quoi le coût? Ça va te demander plus d'énergie, donc ilaq-ak ad tɛetbeḍ ciṭuḥ quand même, ilaq-ak lweqt, ilaq ad terǧuḍ. L'amygdale neɣ allaɣ-ik ad yettwali akk annect-agi d la menace. Donc, d acu ara yexdem? Il y a le système de récompense qui s'active, i wakken ad truḥeḍ ar TikTok, ad truḥeḍ ad txedmeḍ ayen isehlen. Annect-agi akk d acu ara d-yilin deg-s? Ad d-yili le soulagement, ad tḥulfuḍ iman-ik telhiḍ ma truḥeḍ ad txedmeḍ ayen i isehlen. Résultat, ma textireḍ ad txedmeḍ ayen isehlen, ad tḥulfuḍ iman-ik telhiḍ, et le soulagement-nni umi tḥulfuḍ va être enregistré comme une bonne décision. Simal ad tettɛawadeḍ i wannect-agi, simal ad s-tesselmadeḍ i wallaɣ-ik akken ad yuɣal ad ireggel neɣ ad ittruḥu ar wayen isehlen yal tikkelt ma yella tesɛiḍ ccɣel i yuɛren ciṭuḥ neɣ i yeḥwaǧen ciṭuḥ n ttexmam, ciṭuḥ n lweqt, ciṭuḥ n l'effort, et cetera. Donc, mačči d afenyan i telliḍ, mačči d tamusni i k-ixuṣṣen, mačči d la discipline i k-ixuṣṣen, aql-ak teddawareḍ dans un cercle vicieux. Ma yella tɛerḍeḍ ad tbeddleḍ annect-agi weḥd-k teggummaḍ, tzemreḍ ad yi-d-tceggɛeḍ un message en privé, u ad d-nwalit annect-agi i lwaḥid.